Alright guys, I am ready. My brother's ready. We're about to leave, so stay tuned 'cause it's about to leave. We're just ready. We're waiting for our ride, and then we're gonna go and see our cousins there, and it's about to be a fun day. Yeah, see you guys in a little bit. Sipwe iotek. O Kot Semem mi napanap, en pung mettoch meinisin, en fokkun ach manau me pochokun. Iwe popun en chok a fich ngonuk ach sipwe kokkoruk, ach sipwe kinisou me mwareituk. Kose mochen kopwe ne pwan suki ach chiechi fengen me nom manaman me tufich, imweni, me angangen feninga pupunu, afeiochu seni nepopun, tori ach sipwe pwan aimufesen. O Kot, sia iotek ekkei meinisin non iten ach Samon Jises. Amen. Amen. Iwe, kuna, I welcome all of you. This is Apul and Kula Malnap. Thank you. It's getting hot in here. I need to take off my shirt. It's getting hot. I'll bite you. Stop. Okay, let's all stand on the side. No. Ewe ekiek non Paipen, concept ika ekiek auchea ach sipwe weweiti usun an Jises tongei mwichefen. Iei usun atei ika ewe mwan epwe imu seni Semem mi nang o pachenong. Iei moton mi auchea non Efisus sopun 1, wokisin 20 tori 23. Pwe aramas repwe weweiti usun mwichefen. Kot ese chok ngenikich eu ekiek, nge a kon mochen sipwe weweiti eu moton. Iei sipwe ne fori ikenai. Sia fori atei, pwapwa, kuna eu kapas eis ngeni kei remo. Pwe akin, non mesen Kot me aramas, a chok fengen seni nengin, neminnei, Jennifer, punuom. Ka finata non netipom, epwe ne tongei, acheni, wiseni, Kot, ra ngeni netipom pwe kopwe finata, Fansoun osupwang. Fansoun samach, fansoun pochokun. Tongek, upwachen, mano chok. Iei ai komour, Kot chok. Fansoun samach, fansoun pochokun. Upwe tongek, Jiowa Kot Semach mi lapalap, mi tekia lon lang. En chok ewe Semen am we Samon Jises Kraist, en ewe lepoputan, en ewe Samon. Sia kokkoruk fan iten ei fansoun mi murinno mi auchea, fan iten ekkei ruemon ka chufengenir lon ei ran ikenai. Ka rongorong usun met ra eani pwon fan mesom ikenai. Iwe maing Kot, ngang upwe tungor kese mochen kopwe pwisin afeiochu ar kewe pwon. Annukalong lon manauer, letiper, pun repwe tou seni ei, repwe chechemeni iteiten lon ranin manauer. Afeiochu ir meinisin won ar kinikinin family, pun repwe chechemeni mettoch meinisin en chok kopwe tekia, en kopwe. Iei ach ei tungor Kot Semach, meinisin sia iotek lon itan Jises ach Samon, ach Chon Amanau, ren feilach. Amen. Eni mei kukkumos, esisinan, ese wor nenuchun, ewe esisinan eternity, mei fochofoch, a for seni kon, ewe fau mi fokkun murinno, a esisinata ei pwon, me sinan kei ruemon. The commitment. Sipwe iotek fan iten kei. Kot Semem mi lapalap, en chok a fich ngonuk ach sipwe kinisou me mwareituk. Kinisou ren ekkei ruemon ka chufengenir. Kose mochen kopwe ne pwan epini o afeiochu ekkei ruemon. Iei esisinen ar commitment ngonuk seni ikenai tori feinfeino. Me mwen ach Samon Jises, Samach Kot, mi aurour non Ngun mi Fel, epwe etikemi ekkei chechemeni seni ikenai tori feinfeino. Amen. Iwe fan iten wisei, ngang emon Kot chon angang seni pwan ach mumuta seni State of Washington, sia pwan nom seni ekkei ruemon husband and wife. Probably next year. Right? 2 months? Why is it blurred, bro? Ua tingor ngonuk kose mochen kopwe nounou ei fuu, ese mwakut, kosap tongeni mwakut seni met ra filapes, pwe epwe ina om ekiek, pwe epwe ina om tong ngeni Jenny. Epwe nak won ewe, epwe nak fus mwakut won ewe mesum won Jenny. Usun ena pwan Jenny, ua tingor ngonuk kose mochen pwan nounou ei fuu. Ura, ese tongeni mwakut, epwe nak nongonongen won Akim. Iei tong a men auchea, ar sisap tongeni mwakut seni met sia lei, sia pwonei ren lefilan ruemon. Omusalo tipis pwan tunou sefal ami, kilisou chapur. Samach, noun Kot chon angang, even noun chok ekis. I greet you all in Jesus' name. Ran annim ngenikich meinisin. Ese wor met ngang upwe pwan ani asor napuoch, me nukun ai upwe chok pwan kinisou ngeni nouch ei mwan, Akim, pwan ngeni aramasen Akim, mi atufichikich non ei ran a pwonueta ren ami tong me tipeu, me mochen anisi an nouch kei ar repwe pwan pwapwa. Fokkun kinisou chapur fan iten meinisin, matti ruomi, ika sap pwan touroch an kinisou, ngang kan wisen chok tupunikem. Ewe semenap ngeni kewe meinisin, chon Nowin, aramasen Akim, ewe noun Chuukese, kich kasini, Kosra, kinisou chapur ngenikemi. Iei chok met ngang upwe kan ani kinisou. Ikenai sia witness-ini ei kachufengen mei auchea non manauen ekkei ruemon pwan nefinach. Ika pwe ese wor Kot nefinan ekkei, esap pwan wor nemon. Ikenai sia witness-ini ei ekiek mei murinno ach sipwe nenenong ngan, pupunu esap chok fan iten ei ran, pupunu eu model sipwe nengeni usun umoumochun ach ei Kot. Ia na si nom toau seni fonuach Chuuk, me sia chon wou, chon kinamwe won ei fonu. Ami sinei pwe mei option family, chommong ach kei chon mi sinei pwe iei met ngang mochen wati nefinach, pwe esap monnuk seni ach ekiek, ach nomofetan, ach chufengen. Ika Kot ese ngenikich ei ngasangasen manau, esap pwan tufich ekkei. Iei pwon Kot chok a fich ngeni ach sipwe kinisou asarama ekkei meinisin. Iei met chok upwe kan pwan apasa ngeni chok nouch kei sia witness-ini, family, ika ese wor Kot non, ese tongeni pwan kinamwe. Ese wor eu pupunu mei perfect. Marriage is given from above, but the maintenance is on earth. If God is with us in the family, it will keep the family together. Iei ach chok pwan aninis. Lastly, but not least, ai aninis ngeni ekkei ruemon. Keep God first in your marriage, and He will take you places you never dreamed of. Iei ach pwan asonap, och meinisin kinisou ngenikich ren ach fansoun, ai pwan mut ngenikich ach sipwe tongeni pwan fori ei pupunu fan iten ach kei. Kinisou.